Вай ойла езаш белхаш бу уьш. ТӀаккха Ӏабдул-Къадир Гиланис элира: «اغتنموا باب الدعاء». ДоӀа даран неӀарах пайда эца аш, «فهو مفتوح لكم». И шуна йиллина ю шуна. ДоӀа дарах пайда эца аш, доӀа даран неӀарах пайда эца аш, иза йиллина ю шуна. Хьовсийша тахана. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху: «الدعاء مخ العبادة». ДоӀа дар Ӏибадат даран тӀум ю хьуна. «الدعاء سلاح المؤمن». ДоӀа дар бусалба стеган герз ду хьуна. Дала Къуръан чохь ма ала аьлла чекхдаьлла: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Бакъволу боху-кх шу Дала, шега доӀа де аш, ша жоп лур ду шуна. ТӀаккха тахана юха цхьа нах карабо-кх вайна. Ламаз тӀехь доӀа ма де, цигахь доӀа деш ца хилла, оккхузахь доӀа ма де, ткъа эццахь хӀара ма де, ткъа кхузахь важа ма де, ткъа собар де тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь хьадис ду, Дела жоп луш ву, парз ламазан тӀехь вай деш долуш долу ламазаш дира-кх вай, ламазашал тӀехь ахь деш долуш долчу доӀанашна Дела жоп луш ву аьлла. Цхьаъ, шолгӀа, буьйсан кийранашкахь, нах бийшина а болуш, цу буьйсан ахь деш долчу доӀанна Дела жоп луш ву аьлла. Масала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис ду: нах вовшах кхетар ма бац, а цара Деле доӀа дар долуш, вукхара амин эр долуша, а царна Дала доӀанна жоп деллий бен. И хьадис дӀадихкина дац, цхьана ас хьастагӀа дийцира вайна иза. И хьадис дӀадихкина дац, чӀагӀдина дац иза. Хесна дитина ду, массанхьа дӀакхочуш ду боху маьӀна хӀун ду цуьнан? Ламазан тӀехь, зикрал тӀехь, тӀаккха мовлатан тӀехь, бен а дац, хӀинца вай охьахевшиний, бен а дац иза, муьлхха а йолуш йолу, Дела реза волуш йолу меттиг хьо охьахиъна, цигахь бусалба наха доӀанаш Дела жоп луш ву боху. Нагахь санна хьоьга ламазан тӀехь доӀа ма де олу, эццахь ма де, кхузахь ма де, хӀара ма де бохуш, ткъа дан мичахь де вай иза тӀаккха? Мичахь де вай иза, ламазан тӀехь а ца дича вай иза? Бусалба нах вовшах кхетчахь а ца дича вай иза? Буьйсанна ца дича вай иза? Мичахь де вай иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда хилла сутара доӀа дарна тӀехь? ХӀунда баьхна цо нах сутара доӀа дарна тӀехь? Юккъехь цхьа ши дош аьлла, кхин доӀа дийр доцуш. И болх хилла элчано бинарг, Ӏалайхиссалату вассалам, дера ца хилла. Ахь дукха дахь, ахь кӀезиг дахь, доӀа дар Ӏибадат долу дела. Цундела боху Ӏабдул-Къадир Гиланис, Дела реза хила цунна, Делан элчано боху дела, Ӏалайхиссалату вассалам: аша доӀа даран неӀарах пайда эца аш, и неӀ йиллина мел ю. ХӀунда аьлча массо а хенахь хир ма яц хьуна иза йиллина, цхьаъ и ду хьуна. ТӀаккха хӀун дар ду ахь? Цхьаъ и ду хьуна. ШолгӀа, тахана паччахье паччахь, элане эла, долчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу Дела, дерриг а хууш волуш волу Дела, дерриг а хезаш волуш волу Дела, къинхетаме хила волуш волу Дела, тӀаккха ша цхьана хӀуманах тера а воцуш, цхьа а хӀума шех таро а ца еш, зама шен тӀехь лелаш йоцуш, и зама а, и меттиг а хьакхоьллина волуш волу Дела. Оцу Дала хьуна хӀокху хенахь кхайкха соьга, окху хенахь ма кхайкха аьлла, хьуна зама ца йохку-кх. Хьажахь, ницкъ болуш волу АллахӀ Дела. МуьлххачӀу хенахь Деле кхайкха йиш йолуш ву-кх хьо. МуьлххачӀу хенахь Деле доӀа дан йиш йолуш ву-кх хьо. Хьайна лаахь ши куьг хьаллоцуш, хьайна лаахь ши куьг хьал ца лоцуш, хьайна лаахь дӀавоьдуш, хьайна лаахь дӀавижна, хьайна лаахь дагахь, хьайна лаахь даг ца а, маттаца а, хьайна лаахь мах вовшах тоьхна амин олуш, чӀагӀбина боху бац иза. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь, цуьнан суннатехь доӀанна ши куьг хьаллацаре, юьхь тӀе хьакхар дуй те аьлча ду, цу хьокъехь даьхкина сахьихь хьадисаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо доӀанна ши куьг хьаллоцуш хилла, шен юьхь тӀе хьокхуш хилла. Амма вай бохуш дерг хӀун ду? Оццул, тӀаккха шен лиъча вайна окху хенан чохь шега бен кхайкха ма кхайкха аьлла, чӀагӀдан йиш йолуш Дала шен неӀарш хьайиллина-кх. ДоӀа даран неӀарш хьайиллина-кх Дала, хьайн ма-товв шега кхайкха, хьайн ма-товв шега деха. ТӀаккха цундела пайда эца беза вай. اغتنموا باب مزاحمة إخوانكم الصالحين. Аша пайда эцаш, дика хила болуш болу шун вежарий, цаьрца цхьаьна хиларах, хьо цаьрца цхьаьна ветталарах, хьо царна зерате вахарах, хьо цаьрца цхьаьна охьахаарах пайда эцалахь. فهو مفتوح لكم. Йиллина ю хьуна и неӀ. Йиллина ю хьуна и неӀ. ТӀаккха хьовсийша, тахана дика нах. Вай муха дирзина вай хӀинца? Массо а саг ша-ша дика хеташ. Дика саг ву аьлча, и дика саг ву аьлча, тӀаккха и ца мегаш. Нагахь санна цуьнгахь яа а йолуш дикалла елахь а ца мегаш. Нагахь санна хаа хууш Дала доӀан жоп луш иза валахь а ца мегаш. ХӀун хилла вайна хилла? Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах, тӀаккха вовшийн эр деза а дезаш, цхьаьна хилар деза а дезаш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бина болуш болу хьехамаш, уьш мича баьхьна вай? Дика нах ларар, цаьрца цхьаьна хилар тӀехь сутур хилар, уьш мича даьхьна вай? Уьш дицдан йиш йолуш дешнаш дац уьш. ТӀаккха дикалла йовш яц, дикалла йовш яц. Шен хьокъехь ца йов, шен гергарчийн хьокъехь ахьа и боху, нагахь санна окху юрт чохь нагахь санна дика а волуш цхьа Делан лай валахь, цунна дикалла бахьана долуш я юрт ларъеш ву-кх Дала. Иза бакъ къамел ду шуна. И юрт ларйо-кх Дала. Иза хьалха кхаа бӀешар чохь хилла болу салафу салихь къамел ду иза. Къуръан аят далил долуш ас хьастагӀа дийцира шуна иза. Цундела вай тӀейогӀуш йолу езачу хенан чохь хаза вай хьалха шеца долуш долу вон хӀума цхьаъ охьадуьллуш, дика хӀума цхьаъ хьаоьцуш. ТӀаккха тохара ша хьахинчул дукхах Дела хьахош, тохара ша дешначул дукхах Къуръан доьшуш, тохара шега ца дан делларг дан гӀоьртуш, кӀез-кӀезиг, кӀез-кӀезиг, кӀез-кӀезиг хьо дӀагӀоьртичи, хьо совер ву хьо, чӀагӀлур ву хьо. Коьртаниг хӀун ду? Хьан Ӏамал Делан дуьхьа хилар ду. И хьан Ӏамал Делан дуьхьа яцахь, шайтӀано ка етта вайх. Иблис Дала шех даьккхинчу хенахь цо элира аьлла, Къуръан чохь боху вайга Дала, Дала хьахаийтина-кх вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. И хьан лайш гал ца бохуш Ӏан Ӏийр ма дац ша, элира цо. Уьш гал ца бохуш Ӏийр ма дац ша. إلا عبادك منهم المخلصين. Хьан дуьхьа лелаш болу лайш боцурш. Хьан дуьхьа лелаш болу лайш боцурш гал ца бохуш Ӏийр ма дац ша. Цигахь Ӏабдулла бин ШаӀрани, Дала къинхетам, Дела реза хила цунна, цо даладо иза. Пайхамарша, Дала хьан мел ваийтина волуш волу пайхамар, элча, Делера салават-салам маршалла хуьлда вай пайхамарна а, массо а пайхамаршна а. Уьш цхьаъ галвала йиш йолуш вац. Цхьаъ къа дан йиш йолуш вац, къа дан дагадеана а вац, шайгара къа доьжна а вац цхьа а. Дала лардина ийманаш ду церан. Иза Ӏакъидат Ӏилмангахь чекхдаьлла ду. МаӀсумийнаш олу царех. Дика ду, уьш маӀсумийнаш балахь. Царел тӀаьхьа богӀуш болуш болу Делан гергара нах. Уьш муьлш бу тӀаккха? Уьш буй маӀсумийнаш? ХӀан-хӀа, пайхамарш санна маӀсумийнаш бац уьш, амма махьфузийнаш бу аьлла уьш. Уьш а Дала ларбинчарех бу аьлла. ХӀунда? И Къуръан аят даладо цара: «إلا عبادك منهم المخلصين». Хьан дуьхьа лелаш болу лайш боцурш. ШайтӀано ша царна герга дахлуш дац аьлла, царна тӀекхеталуш дац ша, царах католуш яц шега, уьш гал ца бахало шега, хьан дуьхьа лелаш болуш лайш боцурш аьлла цо. Дика ду, Делан дуьхьа лелаш болу лайш вай хьаэцахь. Делан пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа шолгӀа муьлш бу лаьтташ даржехь? Дала Къуръан чохь билгал а бина: «من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين». Пайхамарш, сиддикъийнаш, сиддикъийнаш муьлш бу? Шайша Делах тешарехь сов чӀогӀа тӀеххилларш, Делера деана долуш долу хӀума бакъдарехь тӀехбевлларш, шайн чӀагӀонашкахь бакълийнарш, уьш бу уьш, даржехь хьалабевлла нах бу уьш. Эвлаяийн даржеха эггара лакхара даржехь берш бу сиддикъийнаш. ШолгӀа билгал бо, Дала билгал бина, вуьш вай билгал беш бац. من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ТӀаккха шолгӀа лаьтташ уьш бу. ХӀунда бу шолгӀа? Пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа шолгӀа хӀунда бу? Церачул чӀогӀа, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа шолгӀа даржехь лекха лаьтташ бу уьш. Делан дуьхьа шаьш хиларехь, Ӏамал цӀанъярехь, Делан некъа тӀехь къахьегарехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь къахьегарехь, дин доцучу метте дин дӀахьош, дин долучу меттехь дин карладоккхуш, ислам дин дӀадаржинарш уьш бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу дӀакхелхачу хенахь мел хилла бусулба нах? ХӀинца мел бу бусулба нах? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цуьнан нур ду цара дӀакхоьхьуш дерг, цуьнан дош ду цара дӀакхоьхьуш дерг, цуьнан некъ бу цара дӀакхоьхьуш берг, элча, Ӏалайхиссалам, суннат ду цара дӀакхоьхьуш дерг. Цундела пайхамарш санна маъсумийнаш бацахь, царел тӀаьхьа богӀуш болу эвлаяаш махьфузийнаш боху уьш аьлла, уьш а ларбина боху аьлла, пайхамарш санна ларбина бац уьш. Кхузахь хӀун лаьтта? Эвлаяъ галвалийш ю техьа, галвалийш яц теша иза аьлча, Ӏакъидат Ӏилмангахь галвалийш ю иза, я галвалийш яц иза? Къа дац шуна ас дуьйцург. Галвалийш ю иза, я галвалийш яц иза аьлча, Ӏакъидат Ӏилмано допускать деш ду иза галвалийш ю аьлла, хӀунда аьлча пайхамар даржехь воцуш иза. Амма и бохург дац шуна, эвлаяийн къамел, тӀаккха эвлаяийн болх, и Ӏакъидатехь аьлла долу и дош, и пайхамаршца Ӏакъидато дӀанисбойла а дац иза бусулба дино, хӀунда аьлча пайхамарш эггара лакхара берш бу. Цаьрца цхьаьна нислойла а дац церан. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, цунна тӀера хьадогӀуш долу, цӀена хила долуш долу ахьлу суннат вал жамаӀат, тӀаккха ашӀари, матуриди бохуш волчу оцу шина Делан гергарчу стага яздаргахь ваӀда долуш, къа а хьегна, ваӀда диллина долуш долчу Ӏакъидат Ӏилмангахьа, нагахь санна, и дош цигахь деанехь, и бохург ма дац, эвлаяийн къамел букъ тӀехьа кхосса деза. Дера дац. Усулул фикъхунгахь, усулул фикъхунгахьа, ас вай тохара а дийцира иза, шена тӀаьхьа хадам бина къамел ду. Хадам бина къамел олу цунах. ТӀаккха иза эггара хьалха Делан калам ду. ШолгӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел ду. КхозлагӀа хӀун ду? КхозлагӀа эвлаяийн къамел ду аьлла. Делах кхерарца, Дела хьахорца шайн догӀмаш совца а дина, оцу Делан дин тӀехь къахьоьгуш, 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 аьлла Къуръан чохь буьйцу нах, Къуръан чуьра, тӀаккха Къуръан чуьра къа а хьоьгуш, цу чуьра истинбат олу цунах, цу чуьра белхаш хьан арабаьхна болу нах, цу чуьра хьукманаш арадаьхна болу нах, цу чуьра къайленаш, цу чуьра чӀагӀонаш араяьхна болу нах, хастабо уьш Дала Къуръан чохь. Уьш болун дера. Цундела циггахь сацийна ду иза, иза усулул фикъхунгахь сацийна ду, цаьрца кхозлагӀа хьадогӀуш ду и къамел. Цундела вай тӀейогӀуш йолуш йолу еза хан, оха езачу хенан чохь хаза вай, тӀаккха иштта ницкъ ма бу, вай ницкъ ма бу, къахьоьгуш вай хилахь, иштта хӀора стаг шена хьалхара хьоьгуш ма ву къа. Ас, со а сайн валарна кечам беш ву. Кхана къематдийнахьа Далла дуьхьал хӀоттавеш, каш чу вахьавиллича жоп дала дезаш, сан эца мулк-мотт тӀедеача, сан муха оьцур ду теша? Бохуш ойла еш, со а ву, шу а ду. Валахь, со каш чу вахьавиллича, со хӀун хир ду техьа? Бохуш ойла еш, со а ву, шу а ду. Цхьа а шеко яц вай лийриг хиларх. Цхьа а шеко яц, вай мел чӀогӀа нах далахь, вайна тӀера цхьана наха вай бедарш дӀаийзор ю. Цхьана наха вай лийчош ун тӀе вахьа а деркина, вай керча а дар ду. Вай мел чӀогӀа нах далахь, вай барамийн тӀе вахьа а дохкур ду. Вай дӀа а ийдар ду, вай докъа ламаз деш вахьа а дохкур ду, вай кешнаш вахьа а дохкур ду, вайн уппахаш дӀа а хьажийна, вайна тӀе латта а хьаькхна. Вай мел чӀогӀа дукха безаш болуш болу нах, церан вайна дов ма дац, уьш а цӀа боьрзур бу. Эццехь Эццехь вай жоп дала деза. Иза хӀума дац хьуна. Юха кхана къематдийнахь хьалагӀатта а деза вай. Махьшар майданахь дӀахӀотта а деза вай. Махьшар майдан вай дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, оцу махьшар майданахь хир йолуш йолу хало мел чӀогӀа хир ю хьуна аьлча, хьуна уллехь лаьтташ волуш волу стеган, цунна тӀехь хӀума ю, цунна тӀехь хӀума яц. Цунна дегӀа тӀехь бедарш ю, бедарш яц, цунна тидам хир ма бац хьан. Хьайна уллехь лаьттачуьнга хьан да ву техь, ваша ву техь, мила ву техь яра, цхьа тидам хир ма бац хьан. Хьан тӀебалийна болуш волуш малхо кхехкош болу хье, уллехь волчунна кхехкош болу хье, хьан хезаш хир ма бу хьуна. Цунна даьӀахкаш юккъе тӀум къехкаш хьан хезаш хир ма ю хьуна. Цу халонах шайн къинойн барамехь хоттал оьхуш. Хоттал оьхуш. Цхьаверг хьакхолла тӀе кхаччалц хоттал оьцуш хир ву хьуна, голаш тӀе кхаччалц хоттал оьцуш хир ву хьуна, гӀодаюкъе кхаччалц хоттал оьцуш хир ву хьуна, вортан тӀе кхаччалц хоттал оьцуш хир ву хьуна, маьхьарш детташ хир ду хьуна, везан Дела, жоьжахати чу кхийсий тхо кхузара дӀадахахь бохуш нахе. Бакъду цхьа хӀума. Нагахь санна дуьнен чохь вай Дела реза ван а гӀерташ, Делах кхера а гӀерташ, къа а хьоьгуш вай хилахь, Дела возаллора цу дийнахь, махьшар майданахь хало хаалур йоцуш, вай дан долуш долу ши ракаӀат суннат ламаз хан ярий, и хан бен кхин хенах вайна эшам хир боцуш, стигалара тухуш долу ткъесна санна чӀагӀ лелхаш берш хир бу хьуна. Шайна Дала тӀемаш делла хӀаваъ йолу дӀаоьхуш берш хир бу хьуна. Дала шайна пурба а делла, шайн царна Дала шапаӀат а дойтуш, шайн царна шайн нах хьа а бохуш, ялсамани чу оьхуш берш хир бу хьуна. Иза Ӏакъидатехь сецна къамел ду иза. Бусалба динехь сецна къамел ду иза.